dobry, jest z nami przegrany z pierwszej walki, Łysy. Siemano. Łysy, powiedz nam, co poszło nie tak. Czemu przegrałeś? No już go prawie miałem, ale w drugiej rundzie brakło tlenu. Ale jak to brakło ci tlenu? No brakło tlenu, no zadyszkę złapałem, no. Nie wiesz, o co chodzi? Badania zawodowych kolarzy pokazują, że ilość tlenu we krwi się nie zmienia. Chyba że walczyłeś wysoko w górach. Gdzie, Łysy, walczyłeś? No jak to gdzie? No tu w Warszawie przecież. No właśnie, więc nie łapiesz zadyszki, tak jak już w drugiej rundzie, przez brak tlenu, tylko przez zwiększoną ilość dwutlenku węgla, którego twój organizm chce się pozbyć. To co mam zrobić, żeby następnym razem się tak nie spompować? Możesz wpleść w trening ćwiczenia oddechowe i zwrócić uwagę na prawidłowe wzorce oddechowe, aby zwiększyć tolerancję na wzrost dwutlenku węgla podczas walki, dzięki czemu opóźnić zadyszkę i poprawisz wydolność. Jak możesz o tym nie wiedzieć? A bo zawsze się tak mówiło, brakło tlenu, ale to widać, że to nieprawda jest. Dobrze, że mi mówisz, wariacie, piona.